Kana kuma kule foroodiŋo buka joŋo kajafi noo la fo i maŋ a loŋ ko Ala be a fee le. Ɲoo dugudugu, ɲoo tiɲaa, bii moo buka tooɲaa fo. Ali kana sabu kuu la Ala maŋ a la jondiŋo nakari feŋ na fo ali maŋ a loŋ ko Ala be a fee le. Bari muŋ ne mu, i ye a loŋ, baamaa buka against, i ye a loŋ, baamaa, tooɲaa fo a ye, ntolu maŋ a fo i ye a neŋ. Samba Dee be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, ate be a la own self nature diyaamoo le la. Hani nte faŋo, niŋ n baamaa misaali fee a maŋ n na musoo like, ɲaa le be jee ka a fo a ye ɲaameŋ. Ɲaa le be jee ka a fo a ye ɲaameŋ. Ntolu te kuma duŋ na i daa puru i ye a fo i baamaa ye wo ɲaama. Bari sii, i ye a tandi i baamaa la ko, a bi taa kaŋ ɲaameŋ. Ali kana a samba wo ɲaama de. Nte fanaŋ nte soŋ na, ɲiŋ mu wandi diŋolu ti, i ye a dinna. Tooɲaa fo jee. Bari i baamaa be a corrupt la, i buka soŋ diyaamu la. Musoo be bataariŋ duuma jee to, i ye wo loŋ. Konnantiyaa be semboo soto kaŋ koridaa kono, i maŋ a ɲaato kuntu. I dookoomaalu niŋ i baaɲolu be kafuriŋ ɲoo kaŋ, i ka a jalayi. I ka soomoo, i ka a enjoy. Niŋ i niŋ a be janfariŋ ne, niŋ a ye telefonoo cika. Musoo doolu be suffering ne at this point in time, i keemaalu be tubaabuduu. Musoo doolu be suffering at this point in time, i keemaalu maŋ tara suwo kono, i be bankoo doo le kaŋ. Bari musoo buka haaɲi ka telefonoo cika ka a fo a ye ko i baamaa, a maŋ lafi n na. Because niŋ a ye wo fo, kewo be a miira la komiŋ ko ɲiŋ musoo maŋ naa futuu wo la. A naata a ɲaa loo n baamaa le kaŋ. Woto kewo be a miira la ko a maŋ respect soto. Musoo doolu be faa kaŋ ne sipet. I baamaa la jawuyaa, i buka a fo noo i keemaa ye. I dookoomaa la jawuyaa, i buka a fo noo i keemaa ye. Musoo doolu be faa kaŋ ne. Ite niŋ i la musoo, i ye musoo sindi suwo kono. I la taa jamfaa la. A ye a daajikoo je to, bari a buka complain noo i ye, aniŋ family be duŋ kaŋ miŋ kono, ite be a jamfaa kuwo le to. I ka musoo doo je a sakita teema le. A be futuwo la, aniŋ family be ɲoo ɲoboriŋ na, i be ɲoo bambuusulu la, i be rasuliŋ na. Kewo be a jamfaa kuwo to, saa a be teema. Niŋ a ye family la negativity fo kewo ye, ate la jeeroo to tumandoo kewo se wo taa noo le ka a use against her, ka escape ka futuwo tiɲaa. So a maŋ lafi ka, because kewo buka a call, buka a la time soto. Wo musoolu be fata fatariŋ Gambia le. I maŋ a loŋ kewolu buka i la time soto. Puru i ye a loŋ, a niŋ a keemaa ɲoo soto telefonoo kono 2 hours. Problemoo lemu. Suuta diyaamoo, musoo doolu be futuuriŋ maalaŋolu ye le, i buka suuta diyaamoo soto noo i niŋ i keemaa. Wo juu burututoolu le be laariŋ, a ke kaafiroolu be jaŋ, i be jeenoo la, i be bori la musoolu sisoolu kaŋ taariŋ ke be internetoolu kono, musu ɲiniŋo. Anduŋ doolu be musu fulanjaŋ futuwo to, i taata internet le musoo bondi naŋ jee, musu kotoo miŋ be jee i lafita wo bula la. Musoo be Gambia, i siyaata jamaa baa. I keemaalu be tubaabuduu. I buka i keemaa soto noo telefonoo to constantly. Because muŋ ne, kewo ɲiŋ kabiriŋ a ye a futuu a sindi tumoo miŋ na, a ko a be n na maroolu to saayiŋ. N maŋ wooro a la because jaŋ a te kabar kabar noo la. Because Gambian musoolu, n ka i believindi kuu kiliŋ ne la. I keemaa kaŋo batu. Wo keemaa kaŋo batu. Musu jamaalu be suffer kaŋ duuma jee le. I keemaalu buka i kacaa ɲooyaa. I keemaa ka i bula jee ko lonely le ne. I be kiideeriŋ. Itolu be musoo doolu nooma internetoolu kono, woto WhatsAppolu kono. Wo mu kiliŋ ti. Musoo doo be jee, wo be sakiriŋ teema le. Bitaŋolu be a against kaŋ, aniŋ bitaŋolu teema potoo mamanta jee le, saayiŋ diboo le be i teema. Kewo ɲiŋ ye daajikoo doo le soto, a be a jamfaa kuwo to, kewo niŋ a buka communicate naa, kuyaa le be i teema. Saayiŋ family be a note kaŋ, a lafita ka complainoo address miŋ yaa, wo faŋo ye a daa kunta a la, woto wo la kanoo jiita a la karoo la. So a be teema. Niŋ a ko a be family call la suwo kono, niŋ a ye wolu call, wolu ka a fo a ye futuwo le muɲa. Saa ate be teema le. Ɲiŋ sinkiri bere saboo la, a maŋ a loŋ a be sali la jumaa le kaŋ ka wuli dimbaa kaŋ. Because niŋ i bota dimbaa kaŋ, i ɲanta loo la feŋ ne kaŋ. Musoo doo be laariŋ dimbaa le kono. Kewo miŋ ye i futuu, a be tubaabuduu, a be jeenoo la. Internet musoolu, a ye i la WhatsAppolu collect. Moo wo moo be jaŋ, i ye a loŋ ko daali i ye musoo soto Afrika le. I ye a loŋ ɲiŋ dulaa to, niŋ n ko n be a fo la ko Gambian kewo, miŋ la musoolu be Afrika, i be jaŋ, i be jeenoo la, i be a fo la ko kana ɲiŋ fo, kana ɲiŋ fo. But billahi, wallahi, tallahi, n be miŋ tu la jee to, a te feŋ sii la. Anduŋ niŋ a maŋ feŋ sii, a maŋ jari i ye differentiate, a fo rek n bee kewo. Bari hakkilimaa ka a understand Samba Dee lafita ka miŋ fo. Anduŋ Ala be jaŋ i sisoo kono, a ye a loŋ ne n ka miŋ fo kat i daajikoo mu miŋ ti, niŋ ŋa i maa le ite ye a loŋ ne, Ala ye a loŋ ne. I la musoo be Afrika. Telefonoo to a buka i soto noo jee a ɲaama. I ye i daa kunta a la, i ye telephone communicationoo talaa, i ye a weak. Fo labaŋ tooriŋo miŋ tuta jee a maŋ feŋ nafaa. A be a la keemaa be ɲaameŋ. A niŋ a keemaa buka saayiŋ suuta kaccaa ke, ka ɲoo niyo seewondi, ka futuwo ɲiŋ encourage. A felente saayiŋ a be laariŋ musoolu kaŋ saatee kono tubaabuduu jaŋ. A be busyriŋ internetolu kono. Aniŋ doolu be kaccaa la, aniŋ doolu faŋolu be kaccaa la, i be Gambia jee faŋolu to. Aniŋ doolu be kaccaa la, wolu faŋolu be Gambia jee faŋolu to. Saa a lafita i bayi la le, a maŋ a loŋ a be i bayi la ɲaameŋ, a lafita ka problème baa kataŋo jurumaalu teema, bari a maŋ a soto i la. Saayiŋ miŋ be jee, family, A lafita wolu le poison na. Bari family le ye i faŋ poison na already. Kabiriŋ wolu ye a je komi ko ite la kuwo jiita ate la le, family ye a je komi i la kuwo jiita a la le. Anduŋ niŋ a niŋ family ka kaccaa aside. Ite musoo miŋ be futuuriŋ jee, ite maŋ wo loŋ, i ka kaccaa aside. Ite faŋo ka sobi le ka a je komi family ɲiŋ ka kaccaa duuma siloo la, nte buka daameŋ kalamuta. Family niŋ ɲiŋ ka kaccaa la, nte buka miŋ kalamuta. Because niŋ keemaa, soboo miŋ be n teema, aniŋ a lanfuta n na kuwo la ɲaameŋ, you can smell it ko family niŋ a ka kaccaa kuwo doo la le. I ka kaccaa karoo doo la, nte buka a kalamuta. Saayiŋ muŋ ne mu problemoo ti, ite faŋo ka kewo daajikoo, i ka a read family bala, a ka detect family bala le ko wo suwo kono saayiŋ moo maŋ i appreciate. I faŋ ka a feel, my sister. Gambian kewo niŋ a musoo bee, Ala ye n so intelligence la le. N na thinking capacity le hayita ɲoo ti le. Komi nte Sambadi, niŋ ŋa dulaa doolu press ka, bari Sambadi hakkiloo kono dinkata baake. Musoo doolu smart ta le pour ka family la movement o jiibee, ka a je komi ko n keemaa niŋ ɲinnu ka kaccaa n kooma le. Ala ye Gambianoo fondi a bee le de, bari kuŋo, a ye a dii a la le. Hakkiloo, pour ka wo read, ka kuwo understand. Way, n foota kuwo doolu le la, bankoo moo doolu le ye wo soto. Bari Gambian diŋo buka stupid. A maŋ possible. Intelligent baake. Footballoo to, denkiloo to, keloo to, haasidiyaa to, naafikayaa to, ite intelligence wo intelligence loŋ miŋ ye a loŋ ko brain ne ka a dookuu. Ala ye a bee tunka naa jurumaa kuŋ kono. A ye Gambianoo fondi naafuloo la, a ye a fondi baadiŋ cokoo, baadiŋ cokoo. Luntaŋolu minnu naata yaa, wolu le ye a loŋ ko Gambianoo ye baadiŋyaa noo le. Ite feŋ feŋ loŋ daajikoo to hadamadiŋo bala, i ko Ala le ye a dii, Gambianoo ye a bee soto le kuŋo kono. Niŋ kaafiriyaa waatoo siita, wo taamoo le i ka a loŋ ko kati tooɲaa loŋ, Gambianoo maŋ beteyaa. Niŋ beteyaa waatoo siita, wo taamoo le i ka a loŋ ko kati tooɲaa, Gambianoo mu woliyo le ti. Ŋa a bee le soto. N maŋ lafi ka feŋ feŋ play, komi maybe n maŋ time le soto foloo. Niŋ jawuyaa loŋ. Niŋ n maŋ jawuyaa play, maybe tuma doo n semboo warata i ti le. Gambianoo niŋ a maŋ lafi ka haasidiyaa tiliŋ i kaŋ, woto jawuyaa tiliŋ i kaŋ, a semboo le warata i ti. Maybe i faŋ i maŋ kuu ke a la miŋ ye a dimi. Niŋ a pareeta, i be daa wo daa, niŋ a lafita i jindi la, a be i jindi la le. Anduŋ i be daa wo daa, niŋ a lafita i selindi la, i lafita le daa wo daa wo faata, a be i landi la jee le. Gambianoolu be teŋ. I be santo i ko i te jii la, niŋ a pareeta a be i jindi la le. Bari i be duuma i ko i be sele la. Niŋ a maŋ lafi ka i selendi, maybe tuma doo a be kuu doo le kono. Bari niŋ a lafita ka i laa daa wo daa, a be i laa la woto le. Ala ye time le taa ɲiŋ dookuu. Ala ye time le taa ɲiŋ dookuu. A ɲiŋ daafeŋo dookuu. Haa. Ala ye time le taa, a ye n dookuu. A maŋ fat fat. A ye Mali ɲolu le fat fat, Ivory Coast ɲolu. Bii hadamadiŋo ka tunkaŋ 1 hour la. Gambianoo 1 week i ye wo le londi a ye. I ye a topatoo le fo a pareeta. Wo le ye a saabu a taata daa wo daa, niŋ a futata dulaalu to, moolu minnu maŋ a loŋ i ka a appreciate le. Because a ye special daajikoolu soto miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a perform moolu ka a appreciate le. N na kewolu ka wo le samba musu ɲiniŋo la. I ka wo le samba musu ɲiniŋo la. Haa, secteur wo secteur i ye a loŋ, niŋ kee kundaa loŋ ŋa a soto le perfectly n ka a perform ɲaameŋ. I si naa bitaŋ musoo doolu je, i ka tere la futuu dulaalu le. I ka feŋolu bii jaŋ, i ka a samba a futuu dulaa. Musoo miŋ futuuta, i dokoo maa, i kotoo maa, minnu be suwo kono, aniŋ minnu be suwo kono. Wolu ka a bii le ka a samba jee to, ka a soso, a ka kamfaa wandi kuwo la. Ka naa naŋ, ka naa ka biti family kooma ka ɲiŋ musoo against. I ka family doolu je le faŋ, i ka musoo koo le. Kewo ka a la musoo cika le, a jinda a la koridaa kono. Family ka a kata fo i ka taa wo musoo tara jee to, i niŋ miŋ maŋ tara koridaa kiliŋ, a be a keemaa le yaa. Konnanteeyaa fo i ka taa a nooma fo jee. Konnanteeyaa, ali ka taa musoo nooma yaa. A keemaa ye a sindi daameŋ to. Muŋ ne haasidi, i ye a loŋ wo la haasidiyaa koyita le pawo. Atolu be ali ye a le. Kewo le ye a la life dookuu, a la koridaa loo, a ye musoo futuu, a lafita miŋ na ka a sindi jee. Atolu baariŋ musoolu, ali taata futuu daameŋ to. Wolu mu kee fuwaaroo le ti, Ala le fanaŋ ye wo dii wolu la. Wolu maŋ i faŋ ke fuwaari ti. I diinoo niŋ i sawoo niŋ i be a soto la, i be a soto la le nuŋ. Bari itolu mu fuwaaroo le ti, Ala ye ali lokindi wo le to. Ali be wo futuwo kono, ali maŋ happy. Haasidiyaa kaŋ, ali dokoomaa ye musoo miŋ futuu, ali ka taa a bayindi wo dulaa to. N ko n ka ɲiŋ ne fo moo fiŋo la kuwo to. I benta kewo miŋ fee, greediness maŋ beteyaa. Ala ye i so kewo miŋ na, a ye i so wo le la. Wo kewo ɲiŋ muta. A poota wo, a kuuranta, a finta le, a ugly ta wo, a mu moo stupid, a muta ɲiŋ. Ite le futuuta jee, moo maŋ i forcer de. Hani i baamaa miŋ ye i wuluu, a maŋ i forcer. Bari i be jee, i maŋ happy. I lafita i la wo nii tooroo cika le ka taa ka wo laawandi diŋo kaŋ. Wo maŋ kuu ke i la, a maŋ i tooɲee. Ali haaju te a kaŋ, ali baamaa faŋo le corrupta. Waati doo i ka a je le Ala ka fuuriŋo bondi kendoo bala. Baamaa ka beteyaa le waatoo doolu faŋo. Diŋolu maŋ beteyaa. Bari waati doo i ka a je baamaa buka diyaamu, a corrupta konoto le. A la nature le be dookuwo la tentiŋ. A la siloo. Niŋ ali be fucking futuu la ntolu, ali n korosi. Ali taa ali ye m baamaalu sisoolu kono Fatakaji. Ali ye a jiibee muŋ ne be jee. Niŋ ali be futuu la ntolu ye, ali fucking duŋ n na kordaalu kono, ali ye ali ɲaalu kalankala. Ali ali nuŋolu loo dulaa to, ali ye seera. Ali daajikoolu sunkaŋolu taa. Ali kana naa ɲiŋ faniyaa n daa sunkandiŋolu mina la. N faari musoo be ɲaadi be fay ko, bari i se juutalaŋo beteyaa. N ko, niŋ ŋa i soto n maŋ nimisa. Ala ye a luŋolu n bi jee duwaa daanoo la, n na duwaalu jaabi ɲini, bari niŋ ŋa ite soto kay, Ala faŋo be faama la nte jela le noo. No, i be beteyaariŋ ne billaahi feŋke, ka wulu kumoo fo ali ye. Ka joŋo tiɲaa te kuŋ ne to, Ala faŋo ye miŋ sutura te kuŋ ne to. Ala ɲamoo te kuŋ ne to, niŋ i ye kuu fo a mu Ala si a kiitiyo teyi. Saayiŋ Ala buka i batu fayida kaŋ, niŋ i ye kuu baara ite le ka a kiitiyo taama.